En lo más lejano del sur del mundo, donde el hielo se extiende como un mar blanco infinito y el cielo parece tocar el suelo, vivía un pequeño pingüino llamado Pico. A diferencia de los demás pingüinos de su colonia, Pico era inquieto, curioso y mucho más pequeño que los demás. Tenía unas plumitas grises que aún no se habían vuelto negras y unos ojos tan grandes como su imaginación. Pico soñaba con aventuras. No quería pasar el día pescando acurrucado entre el viento helado. Él quería explorar, descubrir, ver qué había más allá del horizonte blanco. Mientras los otros pingüinos se agrupaban para mantenerse calientes, Pico caminaba solito, observando cada grieta, cada sombra, cada sonido que rompía el silencio helado. En la costa, donde el hielo se mezcla con el mar helado, vivía una gran foca llamada Nuca. Era conocida por todos, vieja, fuerte, enorme y sabia. Había vivido muchas tormentas, había cruzado aguas que los demás solo se atrevían a mirar desde lejos. Nuca era una especie de leyenda viva, y aunque muchos la respetaban, pocos se acercaban. Pico sí. A veces se le acercaba en silencio, observaba cómo dormía o cómo lanzaba su cuerpo al agua con la elegancia de un animal que conoce el mar como su hogar. Nuca sabía que ese pequeño lo miraba, pero nunca lo espantó. Incluso le hablaba de vez en cuando, en voz baja, como si compartieran un secreto. Un día, el viento cambió. Fue uno de esos días en que todo parece estar en calma, pero el aire huele distinto. El cielo estaba gris, espeso, y el hielo crujía con un murmullo constante, como si algo grande estuviera por suceder. Mientras la mayoría de los animales buscaba refugio, Nuca se quedó sobre un bloque de hielo cerca de la costa, disfrutando de su descanso. Lo que nadie esperaba era que ese bloque, enorme y grueso, se desprendiera de la banquisa con un sonido seco y profundo, como el de un trueno. El mar lo tragó lentamente, llevándose a Nuca a la deriva. La foca intentó nadar de vuelta, pero el hielo era alto y resbaladizo, y la corriente era más fuerte que de costumbre. Por más que empujaba con sus aletas, no podía subir. Quedó atrapada, sola, sobre una plataforma flotante, cada vez más lejos de la costa. Pico lo vio todo. Desde lejos, con el corazón latiéndole como tambor, vio cómo la foca se alejaba y cómo nadie parecía darse cuenta. Corrió entre la nieve, chilló con todas sus fuerzas, pero los demás pingüinos estaban ocupados o demasiado asustados por el crujido del hielo. Nadie le prestó atención. Todos pensaban que era un juego de crías. Pero Pico no jugaba. Sintió algo fuerte, algo que no entendía del todo, pero que le empujó a actuar. Sin pensarlo dos veces, se lanzó a correr hacia donde Nuca había sido arrastrada. Resbaló, se cayó, se levantó. Caminó por el borde de los bloques, se enfrentó al viento que le pegaba en la cara, y gritaba el nombre de la foca una y otra vez. Después de mucho esfuerzo, la encontró. Nuca apenas se movía. Su respiración era lenta, y sus ojos estaban cerrados. «Nuca», dijo Pico, acercándose con cuidado. «No te duermas». La foca abrió un ojo lentamente y esbozó una sonrisa débil. «Pequeño, ¿qué haces aquí? Voy a ayudarte». «No puedes. Eres solo un polluelo». «Soy pequeño», dijo Pico, «pero no estoy solo». Y entonces recordó algo. Unos días antes, había visto unos humanos dejando una boya cerca de la costa. Era roja, grande, con una cuerda que flotaba. No entendía muy bien para qué servía, pero ahora tenía una idea. Si podía llevar la cuerda hasta donde estaba Nuca, tal vez, solo tal vez, podrían ayudarla. Volvió a correr. Esta vez el camino fue aún más difícil. El viento se había vuelto más agresivo, el hielo crujía con más fuerza. Pero Pico no se detuvo. Tardó horas, pero llegó a la boya. Con su pico y sus pequeñas alas, arrastró la cuerda, tropezando a cada paso. La nieve se pegaba a su cuerpo, el frío le dolía en las patas, pero no se rindió. Cuando volvió con Nuca, la ató como pudo. La cuerda no era perfecta, pero era algo. Luego se subió a una roca y chilló. Chilló tan fuerte, con una voz tan aguda y desesperada, que incluso el viento pareció detenerse. Y alguien lo oyó. Un equipo de investigadores que estaba en la zona apareció a lo lejos. Vieron la cuerda, vieron al pingüino, vieron a la foca. Actuaron rápido. Con cuerdas más grandes y ayuda de un pequeño vehículo, lograron acercarse lo suficiente y empujar la plataforma de hielo hasta que Nuca pudo subir. Estaba a salvo. Los investigadores no podían creer lo que veían. Un pequeño pingüino guiándolos, empujando con su cuerpecito, sin rendirse ni un segundo. Pico, el más pequeño de todos, había hecho lo que ninguno se atrevió. Desde aquel día,
Nuca y Pico fueron inseparables. Ella lo cuidaba como a un hijo, y él la seguía como a una sombra. Y aunque la historia pareció una leyenda para muchos, los animales del hielo sabían que era cierta. Porque a veces, los más pequeños no solo tienen grandes sueños, sino también el valor para hacerlos realidad. Y en un mundo de hielo y silencio, el corazón de un pingüino puede ser más cálido que cualquier sol.